ini terkait pihak CCTV ya Bang? Ya betul, CCTV. CCTV itu yang diberikan ke bawah atau ke kita sendiri sebab awalnya mungkin kronologis seperti apa? Kalau terkait pemberian CCTV sejauh ini pernyataan dari pemeriksaan saksi tidak ada penyerahan ke Bipol sejauh ini. Dan terkait dengan penyerahan ke bawah itu sampai dengan saat ini pertanyaannya belum ada. Bang, tapi apakah Agung ini pihak yang pertama kali mendapatkan CCTV atau seperti apa Bang? Terkait dengan itu ya Agung mendapatkan CCTV itu pertama. Gimana Bang cara dia dapat pertama kali itu Bang? Ya. Gimana cara dia mendapatkannya itu Bang, kalau betul Bang? Kalau terkait dengan itu belum clear di atas, jadi nanti kami akan sampaikan. Tapi motifnya apa sih Bang untuk mengambil CCTV itu Bang? Kalau secara motif pertama tidak ada niat jahat, cuma memang dalam kejadian pada saat itu tanggal tersebut ada dugaan ada orang asing yang berada di rumah itu mendengar suara aneh di lantai 3, makanya mereka memeriksa, dan itu atas dasar diskusi antara beberapa orang, pertama dari saksi sendiri yakni A, kemudian ada dari Y, dan ada dari PA.